si ma come faccio a dirti dove sto che qua è tutta campagna stanno tutti gli alberi tu mi hai detto a me metti su google maps via dei tulipani do tut weg tranne che le tulipane io mo ho perso lo ho perso non mi riesco più ad orizzontarmi mo maledetta a te al tulipane al corno cattini c'è ma